Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Bigin fu montapu januari di e kon, tangi fu tripartite akkoord, yu alamu moni salaris no e koti fu edemoni loonbelasting leki bifo. Belastingdriko Ismael Kalaikan e sori taki edemoni e bigin koti na 4000 SRD alamu moni. Efu yu e kisi krosbei fu 6000 SRD wan mun, dan na psa 600 SRD wan mun, di e meki psa 7000 SRD wan yari edemoni di no e koti moro langa. Satra 15 januari, ministri permanent Sewdien fu Prangron, Kweki nanga Fisi miti nanga Agrarische Adviesraad fu Saramaka fu kruderi o fa fu meki moro merki kaw doro ini Sranan. Kaw de, furu kaw de, ma merki kaw no sari. Fu di merki no de nofo kba, dan pwiri merki prijs srefi opo dekdeki. Moro srefi a no de fu feni. Wan nanga afu dusun merki kaw musu kon fu merki no syatu mankeri pina moro langa. Ministri Riyad Nurmohamed fu OW, Lanti dan Wroko Ministeria, nanga seremonia di fiti opo wan nyun weerstation na Koroni. Wantu wiki psa ministri makandra nanga Koroni komsarsi Michael Winter ben instaleri a wrokope disi kba di e marki omeni alenge fadon nanga tratra sani. Boiti dati ministri Nurmohamed teki a okasi fu makandra nanga OW wrokoman a koiri lontu luku waka project di e seti kon na Koroni. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.